Jalgpalliga alustasin 18-aastaselt. Mängijana jõudsin noortekoondise lävele ja naiste meistriliigasse. Olen olnud treener, klubijuht ning vedanud erinevaid noorte jalgpalliprojekte. Kohtunike kooli läksin 2015. aastal õe eeskujul. Saan olla veelgi enam südamelähedase mängu juures. Nüüd olen osa kolmandast võistkonnast väljakul. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid oovad vahet pidamata. Aga väljakmängijad tulevad ka kasutusele. Kudan käest väike lonks ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekkimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Kas asi on eneseusus? Tuleb endasse uskuda. Muidu väravad teile. Jah. Asi on eneseusus. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti Jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Nemad on Karl Mööl ja Hindrek Ojamaa. Ja nemad Andre Frolov ja Marko Meerits. Neile meeldib palli taga ajada. Nii nagu vist meile kõigile. Sest hoovi jalkat oskab igaüks. Leia sõbrad ja läheb mänguks. Paneme lapsed taas liikuma. Toetad sa koondist või mõnda klubi? Fännitooted leiad Team Spiritist.
ainsana Teamspiritis võimalus tellida oma nime ja numbriga koondise mängusärk. Teamspirit, hingega fännile! Tere kena reede õhtud ja ikkagi soe tervitus ja külma talvepäeva. Oleme Eesti Jalgpalliliidu sisehallis, kus alustame vaikselt-vaikselt hooaja ettevalmistusega. Ehk lähevad käima taliturniiri mängud. Tegu on esimese ülekandega sel hooajal, mistap on see ikkagi... No, ütleme, eriti eriline nii minu kui ka teie vaatajate, kui ka kogu Soccernet TV jaoks. Ja taliturniiril alustavad siis mängimist Tallinna FC Levadia ja jalgpalliklubi Narva Trans. Päris põnevad koosseisud on mõlemal, kui need silmitseda ja kohe toon ka teieni. Levadia eelmisel hooajal lõpetas siis teatavasti teisel kohal Premium liigas, jäid nad alla vaid Tallinna Florale, oma suurimale rivaalile. Aga kindlasti sel hooajal tahetakse see vahe tasa teha. See vastu Narva Trans lõpetas eelmise hooaja seitsmendana. Jäid nad alla Tammekale, Kuressaarele, Kaljule, Paidele, Levadiale ja Florale. Aga see eest edestasid ikkagi Kalevit, Leegionit ja Vaprust. Aga kõik on uus, uuel aastal. Uued treenerid on mõlemal meeskonnal. Ehk saame näha, mis siis toimuma hakkab. Ja vaikselt on kõik kogunenud ka sinna otsajoone taha, kus siis vaikselt valmistutakse väljakule tulemiseks. Tänane kohtunike brigaad vajab ka väikest tutvustamist. Kristo Küllastinen, peakohtunik, teda... abistamas Ärtel Veiko Mõtsnik ja Risto Eelma. Ehk nemad on ka nimetatud. Aga võimegi enne mängu algust üle käia algkoosseisud. Ja loen nüüd ette selliselt nagu mulle ette on antud. Ehk hetkel on raske enda peas välja joonistada seda formatsiooni, millega M-kumb mängib, eks seda saame ülekande jooksul näha. Aga Levadia siis täna väravas number 30 Oliver Ani. See on üsna lihtne, sest on ta väravahina märgitud. 34 Heitor Marino Dos Santos, 31 Vuk Latinovic, 43 Ilja Markovski, 5 Michael Schöning Larsen, 20 Aleksei Chernakov, 50 Patrick Kristal, 15 kapten Tilma Vretic, 23 Murad Veliev, 41 Daniel Luts ja 48 Henrik Käblik. Ja annad täna siis Levadia rohelistes särkides, Adidase särkides, kuigi eile tuli teada, et nüüd riietab ja varustab Levadiat hoopis Macron, Itaalia rõiva bränd. Et eks ole näha, kuidas see koostöö siis neil sujub. Et Macronit näiteks riietab ka
Premium liigas Tallinna Kalev. Et ei ole Eesti jalgpalli sõpradele täiesti selline tundmatu bränd, aga Transi alg 11 väravas Aleksei Matrossov, 19 Aleksander Kulinic, 16 on Annel Täitsa Sergei Kondratsev, 2 Palša Panovic, 17 on täna Artjom Škinjov, siis on veel uus mees põneva nimega 23 Amadou Vadjondre, ehk kindlasti saab tema nime hääldamist harjutada. 77 Denis Poljakov, 18 Igor Shuravlyov, 10 Igor Karpenko, 11 Gleb Pevtsov ja 9 Viktor Kudryashov. Ja küllestine andis ka avavile, ehk sõidame. Ja Levadia kohe ka enda väljaku poolel söötu jagamas. Ja vaikselt saab vaadata, kuidas siis see formatsioon ka välja kujuneb. Vähemalt hetkel tundub küll, et Levadia on neljase kaitseliiniga. Kui varem oleme isegi harjunud Levadiat nägema kolmese tagaliiniga. Ja juba Levadia tuleb mööda vasakut äärt üsna aktiivselt. Jõutakse seal Transi karistusala lähistele ka. Ja juba küllasteni nii vile ka kõlab. Kui vaadata talviseid üleminekuid, mis mõlemas meeskonnas toimunud on, siis võib öelda, et toimunud on palju. Nimelt ikkagi Levadiasse on tulnud täna väravahi rollikandev Oliver Ani, temaga koos ka Narva Transist üle tulnud Maksim Pavlov. Lisaks toodi Tallinna Kalevist Juan Jakovlev. Tipuründes Henrik Käblik, toodi ka Ilja Markovski, kes siis on Ukraina ääremängija. Käblikud Premium liiga sõbrad tunnevad Tartu Tammekast ja Jakovlevi Kalevist. Lisaks toodi ka Heitor Marino Dos Santos. Tulebki siin kokku leppida, et kuidas me teda kutsuma hakkame, kas Marino või Dos Santos või Heitor. Aga Brasiilia keskaitsega tegu ja Kreemiost toodi ta kohale, toodi ka Paidest Edgar Turr. Ja lisaks on siis huvi orbiidis veel Michael Schöning Larsen, kes veel eelmise loo ajal mängis Kuressaares. Ja lisaks ka Aleksander Sakarljuka, kes on täna täitsa pingil ka Levadial. Aga noh, välja läks ka väga palju, kui vaatame selle rünnaku ära, tuleb ka tsenderdus ja esimene tõrje Matrossovilt. Aga kui vaadata, et kes välja on Levadial läinud, on seal kõige väga palju põhimängijaid ja sellised mängijad, kes moodustavad nii-öelda selle Levadia tuumiku või siis nüüd moodustasid Ilja Antonov, Markus Jürgenson, Robert Kirs, Kotenko lõpetas karjääri, Brent Lepisto Lilju, Milan Mitrovic, Artur Pikk, Maksim Podoljuzhin, Mark Oliver Roosnup, Maximiliano Uche, lisaks veel Rustam Soirov ja Andres Järve treenib ka hetkel harjulaagriga. Ehk kui vaatasite Kulbeti dokumentaalsarja Võidu nimel viimast osa, siis ütles seal ka, vaatame selle olukorra ära, tuleb ka löök ja sulu seis hea tõrjega Ainilt.
et ütles Levadia president Viktor Levada, et ta ootab uut hooaega, uut aastat, sellepärast, et on siis nii-öelda uus klubi ehitamas ja uus meeskond end üles ehitamas uue peatreeneri Kurro Torrese käel ja nii igasuguseid spetsialiste veel Hispaaniast toodud ja ka Soomest analüütik. Et selline põnev kooslus, eks näis, mis sellest kõik saab. Ja kui vaadata ka transi üleminekuid, siis hetkel on rohkem ikkagi läinud välja kui sisse tulnud. Ja ainsana on sisse tulnud uus peatreener Sergei Terehov Leegionist. Oli ta Leegionis abitreener Denis Belovi kõrval. Aga Leegion tänavu paraku Premium liigas ei mängi, mängivad esiliigas. Et siis saame ehk pärast seda ülekande lõpus uurida, et miks siis just trans tal valituks osutus, aga transil on ka põnev seis, et seal Denis Taraduudan ära läinud Jevgeni Demidov, Eduard Kolovljov, Martin Käos, Nikita Mihailov liitus Floraga, Roman Nesterovski lõpetas karjääri, Pavlov, nüüd on Levadias, Aleksandr Koševnikov läks ära, Raivo Saar ja Volodõmõr Prõjoomov. Ja üldse põnev on näha ka, mis saab Denis Tedečkost, kes oli ikkagi julgen öelda, et eelmisel hooajal selline põnev kuju, keda jälgida. Et andis Premium liigale vürtsi juurde ja transi klubile ja mängu stiilile ka. Aga vaikselt jälle Levadia on enda rünnakut üles ehitamas, trans käib kõrgelt peale ja korra paistis, et täitsa töötab see transi kõrge liin, aga siis jälle kaotati pall. Ja veel Iiev kaotab karistusala juures palli ja selline ping-pong käib, ütleme nii. Et vahepeal on pall Levadia käes, siis jälle transi käes. Ja nüüd saab rahulikult trans tulla üles, et Levadia annab selle ruumi ootava, kuni seal piirilinlased jõuavad sinna keskjoone juurde ja siis alles pressivad. Mavretic. Jõuab paremas säärde pall. Tuleb ka tsenderdus, aga oma siit see ei leidnud. Ja kui siin mainisin Levadia uut treenerite tiimi, siis on põnev muidugi öelda ka seda, et muidugi tore, et peatreener on Hispaaniast, aga ei räägida väga inglise keelt, mis võibolla teeb selle treeningprotsessi raskemaks, aga eks jalgpall räägib oma keelt ja on seal, kui ma ei eksi, fitness treener ehk see, kes oskab nii-öelda inglise keelt päris seal tasemel ja suudab ta mõtet mängitele edastada. Et enne mängu ka, kui trans oli juba 20 minutit sooja teinud, siis Levadia mängid alles kogunesid halli. Eks nad
A Le Coq Arenal oma riietusruumis riietsud ja ehk see selline venitamine ja rullimine seal ka toimus, aga ehk üsna vähe said palliga enne avavilet nii-öelda siis oma vahel sööta ja lüüa. See fitness treener ka ütles seal paar korda, et kuulge lähme juba väljakule, et seal osad teeb kuidagi riietusruumi ja noh, eks see distsipliin vajab veel loomist. Et esimene mäng ka selle hooajal ja osad mängijad veel koondise laagris ka või siis juba vaiksel lennuki peal tulevad nad sealt Portugalist tagasi, täpsemalt Nikita Vassiljev, Rasmus Peetson, Jan Jakovlev ja Karl-Andre Valner. Et mängisid seal Portugalis ju nii Islandi kui Soomega. Soomet teile võideti 1-0 Martin Milleri väravast. Islandiga lõppes mäng 1-1. Et said Valner ja Jakovlev oma debüüdid ja Vassiljev samuti. Ja eilses Soomega mängus sai Rasmus Peetson üldse kapteni paela mängu lõpus enda käevarre ümber. Ehk oli tal see umbes, kui ma ei eksi, kuues koondise mäng, et päris kiiresti tõusis koondise kapteniks jutumärkides muidugi. Aga kindlasti selline motivatsiooni pauk see treeninglaager kõikidele nendele oli, kes regulaarselt koondises mängida ei saa. Ja nüüd siin uued mängijad peaksid ka ära harjuma taliturniiri reeglitega, et kui pall tabab seda lage, mis küljejoone juures on kõige üsna madal, siis mängitakse pall audist sisse. Et üsna... Ei, mitte isegi üsna, vaid ongi sarnane reegel ka aastalõppu turniiril, aga seal Premium Liiga turniiri eelmise aastalõppus ei olnud. Et selliseid õhukaid või pilvekaid lüüa täna ei saa. Ja Narva transi mängijad häälekalt nõudsid auti endale, aga sai hoopis Levadia. Ja juba viga ka tehti seal Patrik Kristali vastu. Kristal, kes siis mullu sai kirja ka Premium liigate püüdi. Marko Kristali poeg. Palju ikkagi on räägitud temast ja ikkagi asjaga, et tegu on sellise andeka noorega, kellel loodetavasti on ikkagi selge tulevik. Et mine tea, võibolla aasta kahe pärast on Kristal Levadia põhiründaja. Ja jälle Kristal tõmmatakse keskväljal maha. Eks ta on selline kasvult veidikene pisike, et seal saab suurte transi mängijate vahel pugeda ja siis pole vea välja meelitada. Liiev saab joosta.
Tuleb ka tsenderdus, aga läks see pall üle otsajoone. Transi mängijast. Käib Levadia kõrgelt peale. Aga Mavrejtic võitis seal Vadjonre karistusala ees maha. Ja rahulikult võtab Trans nüüd selle aja, et ennast koguda võtta positsioonid sisse. Ja Poljakov sai ka putsapaelad kinni siduda. Ja käib Käblik üsna kõrgelt peale. Ja hetkel tundub küll, et mõlemad meeskonna mängivad sellist 4-2-3-1 asetusega. Ja tuleb praegu Trans, aga jõudis Latinovic ette. Ma üritasin enne mängu veidikene infot hankida, mis mehega õige tegu on, aga kiire info või kiire otsing, et sellest ei olnud väga kasu, et seda tuleb hiljem teistelt asjaosalistelt uurida. Aga nimi just kui viitab, et kuskilt sealt Serbia kandist pärit on. Ja moodustab ta selle Dos Santosega keskaitse paari. Ehk siis Michael Schöning-Larsen on vasaku äärekaitse kohal ja Markovski parema äärekaitse kohal. Ehk selline see tänane Levadia kaitseliin on. Ja võrdlemisi pole võimaluste vaeselt on see 17 minutit kulgenud. Levadial cirka 10 minutit tagasi oli üks hea võimalus, aga Matrosov toona tõrjus. Poljakov oleks ta ehk väraval veidikene lähem, oleks võinud täitsa proovida. Aga olid seal Levadia poolkaitsetel juba üsna kiiresti ümber ja siis pidi sööduga teisi otsima. Kohati jääb mul mulje, et mängivad mõlema meeskonnad pole veidikene sarnaselt just seda pallita mängu, et sarnaselt tehakse seda kõrge pressi ja vahepeal sellist pool kõrget. Kenasti võitis selle Škinjov valli tagasi. Et ei saa öelda, et Transil oleks pikk bussisõit seljad, aga ja olla kehvades tingimustes trennid tehtud, mängivad täitsa okeilt. Ja nüüd tullakse mööda paremat äärt. Aga läks seal Kudrjašov viga tegema Schöning-Larsenile.
Et jah, on see ikkagi igal aastal Transil probleem olnud. See, millistes tingimustes Narvas trenni tehakse, sellises väikses maneesikeses, nagu neil meeldib öelda, tehakse palliga trenne, kui on lumimaas. Eelmisel aastal sõideti Haapsalusse laagrisse. Ja isegi ju mängiti nii Tallinnas kui Jõhvis või oli see Kohtla-Järvel see Premium liiga kodumäng. Et igal pool mängiti, ütleme nii, oma kodumänge, sest lihtsalt oli karm talv ja linn ka väga ei aidanud neid. Meist võttu tuli leida teisi lahendusi, kuidas hakkama saada, aga tuldi toime. Ja kui ma siin jõulude eel vestlesin klubi tegevjuhi Konstantin Burdakoviga, siis rääkis mulle, kuidas mängijad käivad rohkem jooksmas, et oma füüsilist vormi hoida või isegi parendada. Ja mängiti jah see Premium liiga mäng Kohtla-Järvel ja Kaarika mäng Tallinnas mõlemad siis Tartu Tammeka vastu. Et vahepeal täitsa elati jutumärkides bussis, et koju väga ei jõutudki. Santos palliga. Eks siis seal sõduga, mis pealt näha tegelikult oli võrdlemisi lihtne. Aga tegi seal Vadionre ka head kaitsetööd. Nüüd tuleb jälle Trans kõrgelt ja sunnitakse nii pikaga ette avama. Leidiste seal kenasti Mavretic üles. Hea meel on muidugi näha taas Mavreticit väljakul. Oli tal sel eelmise aasta teises pooles üsna ebameeldiv vigastus, mis tõttu ei saanta Levadiat aidata. Kui mälu ei peta, siis sai ta trauma selles nii-öelda legendaarses mängus, kus Levadiat ühendas Maksim Kalunitšenko. Et seal ta trauma sai ja pärast seda enam minu mäletamist mööda väljakule enam ei tulnud. Ja sai Mavretic eelmine aasta 10 mängu kirja. Aga näitas end päris heast küljest ja näitas, et ikkagi võib tast päris palju kasu olla. Kohaten Trans kaitsefaasis isegi sellise 4-4-2 asetusega. Et vahepeal tean, et näiteks Tallinna Florale meeldib niimoodi
niimoodi pallita mängida. Ja kui palliga ollakse 4-2-3-1, siis pallita 4-4-2. Ja nüüd on võibolla hea võimalus, kuid Pevtsov mõtles veidik üle. Ründajana võiks ju see instinkt olla, et kui esimese puutega võtab palli omaks, siis teisega äsab peal, aga hakkas ta seal sõpru otsima. Ja siis juba jõudsid Levadia kaitsed vahele. Ja vaatame nurga löök. Šuravljov annab. Sisse kerib pall. Ja tuleb ka löök, aga külje võrku. Ja oli veidikene markeerimisega hädas Levadia. Ja sel karistusala nurgas oli mängi vaba, kui siin Trans ikkagi väga elavalt mängib. Et seda on täitsa rõõm vaadata, kui ma eelmine aasta ka Tali turniiri raames kommenteerisin Transi ja Tammeka mängu, siis tundus küll just kui Transi mängijad olid mõtetega veel bussis. Eks eelmine aasta oligi neil päris palju selliseid logistilisi probleeme, kus buss lihtsalt vedas alt. Mavretič palliga leiab kenasti Kristali. Hea läbise Kristalilt. Villastinen annab nurga löögi. Jõudis seal Kulinič kenasti Lutsule vahele. Ja seal penalti hõngu küll ei olnud. Mavretičilt sisse kerib pall. Ja Matrosov pidi rusikatega sekkuma. Aga pall ikkagi Levadia käes. Tuleb veel senderdus kasti. Luts on vaba, tuleb löök ja tabab latti. Ja nüüd saab Trans kontrasse või siis pigem mitte tehakse. Ei, kellesti need näitab, et ei tehtud viga. Aga see küll nüüd oli senise mängu parim võimalus praegu Lutsul viia Levadia 1-0 ette. Santos palliga. Ei ole väga palju käike ette poole Levadial. See selline keskvälja sidumine ka kohati kehv. Seal nüüd Vodionre sai kollase kaardi. Jälle Kristalile tegi Vodionre pea. Selline põnev paar. Ainult, et Kristal kuidagi alati on selle kannataja rollis. Jälle Oilaku veel putsa paelad lahti, tuleb teha ehk topelt sõlm. Nad ei tuleks kogu aeg lahti. Avapoola jooksul kaks korda ehk on natuke liiga palju. Kenasti tullakse söötudega praegu välja oma väljaku poolelt ja Lutsi jõuab pallini. Kulinistal vastas Mavretič.
ikka Mavretic ei saa kuidagi keegi talt seda palli ära. Transfermarktis ringi, siis ikkagi mingi info Latinovici kohta on. Raske öelda, kas see on just tema, aga vähemalt tema nimega siis mänginud täitsa MLS-is New York City eest, mis on eriti põnev. Ja MLS Cupi meistriks tulnud. Ja kui tegu on temaga, siis kindlasti kahtlemata põnev kujule vaadjale. Kõva keskvälja võitlus lõpub sellega, et Luts tegi Kudrašovi vastu vea ja saab ka kollase kaardi selle eest. Ja Kudrašov transienda kasvandik. Ja kenasti Markovski. Näitas mängu lugemist ja jätis palli hästi Anile. Ja vaikselt Levaide vahetusmehed ka kogunevad, et sooja teha. 15 minutit veel esimese poole lõpuni. Arvatavasti suur osa neist tuleb teisel kolmveerand tunnil väljakule. Kui siin nüüd Markovski sai paremal äärel haige, et lonkab veidikene, aga venitab selle väikse draama välja ja laseb kenasti edasi. No juba oli näha ka, et jooksusamm oli sees, et selline hetkeline viga nii öelda. Käib Levadia kõrgel peale ja see toimib. Näete ka nüüd Levadia mängijad sooja tegemas. Paneks mingi lõbus oma muusika taustale, siis oleks just kui selline tantsuvideo. Aga teevad nad ikkagi tõsiselt sooja, et olla teisel poolel valmis sekkuma. Käblik ei saa palli kätte, ei ole Käblik just väga silm nähtav olnud sel poolel. Mullu Premium liigas sai kirja 4 väravat. Levadia tõida 3 aastaks endale. Levadial on neid Eesti mängijaid vaja. Ja eriti tuleb kasuks ikkagi, kui tegu on sellise noore perspektiiviga. Perspektiivika mängiga, et see alati tuleb kasuks ja saavad ikkagi nii-öelda vastavalt reeglitele mängida, mis meil Premium liigas on. Vaikselt jälle Levadia tuleb. Mavretic ka päris madalale langenud mängu ehitama. Pall vasakusse äärde. Schöning Larsen teeb overlapi, aga ei saanud palli omaks.
Rossov nüüd eksib välja löögiga. Et ju siis on ikkagi peatreenerilt korraldus, et poole ja lõpus käiakse kõrgelt peale, et kiiresti see pall tagasi võita. Luts ja Kulinic. Ja Kulinic võitis selle võitluse. Kui pool tundi suutis Trans sellise mõnusa rahuliku mänguga ikkagi muljet avaldada, siis hetkel oleks see kuidagi närvilisemad ja ei suju kõik nii hästi kui võiks. Ja lähevad ka Transi vahetusmehed sooja tegema, ehk arvatavasti on neid ka teisel poolel väljakule oodata. Ja läbi sööt, aga oli seal ainikenasti lähedal ja kontrollis olukorda. Juhendab Poljakov, et tuleksid transimängija ka kõrgemalt peale. Jääb pall transi kätte ja nüüd olemas ka löögikoht tuleb. Aga seal Dos Santos ja Markovski Emma Kuma puutest jõudis või sai pall väikse rikosheti ja veidikene aeglustus, siis oli Aani jaoks üsna kerge saak. Vale auto oli tegelikult Markovskil, kui ma ei eksi. Just kui tundus, et tal see parem jalg läks üles. Rossovilt pikk pall ette. Täna selgus Premium liiga kalender ka. Siis algava hooaja kalender. Kes kellega millal mängib. Levadi alustab hooaega Pärnu Vapruse vastu ja Trans Paide vastu. Mõlemad siis nii Levadia kui Trans mängivad kodus ja 5. märtsil. Et siis saame ka näha videokohtuniku ehk varri, mida mina täitsa ootan põnevusega, kui siin nüüd saab Markovski kollase kaardi takistas sel Audi viskajat. Et ja varri me täna paraku ei näe. Aga ei ole lugu, eks 2 kuud ootame ja veidike vähem kui 2 kuud ja siis juba näeme Eestis ka seda. Ja kuidas see toimima hakkab.
ikka veel tablool samad numbrid mõlemal ehk nullid. Üks hea võimalus on seal pooleal olnud, kui Daniel Luts lõi latti. See on sellised väiksemad šansikesed olnud, aga midagi väga suurt eemal kummal tekkinud ei ole. Jõuab pall ka Matrossovile korraks. Ja 5 minutit veel lõpuni. Hetkel väga ei paista, et kumbki meeskond lööks selle avavärava. Käib jälle Trans kõrgel peale. Ja Aini välja löök tabab seda laes olevat lampi. Meistõttu piirilinlased jätkavad Audiga. Panovic. Tema ka siis uus mees mitteametlikus mõttes on ta endine Montenegro noorte koondislane Balšada ees nimi. Küll, et Poljakovil on nii palju energiat, et teeks selle teise poole ka veel otsa ja teise mängugi pidevalt on ta aktsioonis, kui siin nüüd Tõftsovil oli meeskonnakaaslasega väike ebakõla, mis tõttu kaotati pall. Jonre klaaris palli karistusalast välja. Meistõttu jõudis see Levadia valdusesse ja paar minutit on nüüd aega, et enam midagi veel siin poole lõpetuseks korraldaksid, aga ei lase seal Škinjov Velijevit karistusalasse. Vaatame nurga löök veel Levadiale. Mavretic parema jalaga välja kirjub pall. Ja sai seal Schöning Larsen löögile, aga jäi see üritus veidikene nõrgaks. Ukrainlane Karpenko, parem võibolla Karpenko ei ole rahul, et ei saanud oma meeskonnale auti, aga nüüd saavad, sest Schöning Larsenil seal libises pall käest vastu lage. Karpenko palliga. Nüüd ta saab oma Audi kätte. Vähemalt siis nii-öelda enda välja võideldud.
Vaatame, mis välja mõeldakse. Ei ole tal seda... Ei ole Kulinicil seda ruumi, et hoogu võtta. Aga see eest ikkagi jõuab pall karistusalasse, nõutakse seal penaltit, aga Kiljastinen ei reageeri sellele. Sai seal Poljakov korra haiget, aga juba on taas püsti. See on nagu just kui tundus, et sai Vopsu kuklasse, aga... Ja võibolla läks veidikene otsima ka seda. Jonre proovib kaugelt, aga jõudis Kristal ette ja sellega ongi avapoolaeg lõppenud. Ja põnevalt seal Škinov ja Jonre ka tänavad Kiljastineni. Ju siis nende mäng on läbi, aga kohtumine selles mõttes ei ole läbi. Tuleb veel teine poolaeg ehk... Ärge kusagile kaugele ära minge, sest et veerand tunni pärast jätkame taas. Eesti koondise peatoetaja LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingi poisid jõuvad vahet pidamata. Aga väljakumängijad tulevad ka kasutusele. Kui ta on käest väike longs ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Kas asi on eneseusus? Tuleb endasse uskuda. Muidu väravad teile. Jah. Asi on eneseusus. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Toetad sa koondist või mõnda klubi? Fänni tooted leiab Team Spiritist. Ainsana Team Spiritis. Võimalus tellida oma nime ja numbriga koondise mängusärk. Team Spirit. Hingega fännile. Nemad on Karl Mööl ja Hindrek Ojamaa. Ja nemad Andre Frolov
ja Marko Meerits . Neile meeldib palli taga ajada . Nii nagu vist meile kõigile . Sest hoovi jalkat oskab igaüks . Leia sõbrad ja läheb mänguks . Paneme lapsed taas liikuma . Jalgpalliga alustasin 18-aastaselt. Mängijana jõudsin noortekoondise lävele ja naiste meistriliigasse. Olen olnud treener, klubijuht ning vedanud erinevaid noorte jalgpalliprojekte. Kohtunike kooli läksin 2015. aastal ühe eeskujul. Saan olla veelgi enam südamelähedase mängu juures. Nüüd olen osa kolmandast võistkonnast väljakul. Mina mäletan Jukat just nimelt sellisena, nagu me näeme teda täna taas. Ja nüüd, et kui sa küsisid tegelikult, et kas see on mulle nagu üllatus, siis loomulikult on see üllatus, et see kõik on juhtunud nagu praegu nii ruttu. Ma ei taha nagu seda hooaega ära sõnuda ja noh, ma ütlen ausalt, et ma oleks väga imestunud, kui me lõpetame ka kolmandana. Ehk et noh, hooaeg on ikkagi pikk ja saab näha, et igasugused asju jõuab veel juhtuda, et seal selja taga on päris korralike satsega. Aga selge on see, et üllatav oli see, et peatreener Eddie Howe on ikkagi suutnud nagu, noh, ühesõnaga, see näitab, et ei ole lihtsalt nii, et peatreener ütleb, et kuulgeta, aga mul ei ole materjali, eks ju. Me mäletame, milline nagu, vabandage väljenduses, milline loh oli Steve Bruce, eks ju. Ja siis tuli Eddie Howe eelmise hooaja. Jah, just nimelt. Ei, noh, selles mõttes, et kui vaadata, kuidas nagu inglise või Newca enda fännid nagu Steve Bruce'i suhtusid, seal oli vaata kombo ju selles, et nad vihkasid eelmist omaniku Mike Ashley't, nad nagu siiralt vihkasid Mike Ashley kuskilt Londonis pärit Cockney ärimees, eks ju, tegigi klubiga äri. Klubi finantsid väga heas korras. Suuri kahjumeid ei olnud, pigem natuke kasumit ja kõik muud jutud. Ärimehe jaoks oli tähtis, et klubi püsib liigas. Raha tuleb peale, välja ei kukuta. Nii kaua kui välja ei kukuta, kõik hästi. No, kukuti ja tuldi üles tagasi jälle koha. Et polnud ka nagu huulud. Ehk et kombo, fännid vihkasid Mike Ashley't. Mike Ashley valikud treeneritega olid seda tüüpi, et oli vaja sõdurid, kellel öeldi, et mind, noh, et ma ei võta reaalselt nagu eesmärke kuhugi seal ülemisse otsa jõuda, peasid püsime. Ja noh, fännidele see ambitsioonid tuus nagu absoluutselt ei meeldinud. Ja siis, kui eelmisel aastal juba poole hooa pealt tuli Eddie Howe, ja samade meestega, sellet, kelle ei ostetud ju veel üldse mitte kedagi, okei, seal jaanuaris hakati tegema mingid. Ja juba eelmise hooaja lõpp, ma ei mäleta, mis moodi see seeri oli, aga seal oli mingi
ma ei tea, 18 mängu 12 võitu. Mm-hmm. Noh, mõelda, kui ma praegu eksin, et siis mul fännid annavad andeks. Ehk et juba siis hakkas see peale. Noh, ja nüüd, et on nagu hooaja algusest peale, on läinud asi käima. Mm-hmm. Noh, see on natuke üllatav, et nende samade meestega, kuhu on ainult üksikud lisandused, mm-hmm. et on juba nii hästi mängitud nii punktide mõttes, kui ka ma arvan, et võt, nüüd nagu enamus nõustuvad, et kes on sattunud vaatama, et see, mis moodi nad mängivad, mm-hmm. see on hästi nagu tore. Sest üks asi on see kaitse, eks ole, et noh, okei, täpsustame enne, kui nüüd Arsenali fännid peale lendavad, et koos Arsenaliga liiga parim kaitse, et mõlemad on 11 sisse lastnud, aga rünnak on tegelikult paremuselt neljas, et siin võidetakse ka 4-5 väravaga, eks ole, mänge, et Sitile löödi kolm, eks? Jah, just, eks ole. 3-3 see küll jäi, aga noh, ka selline töövõit. Nagu... No sohiga, eks ju. Ei, jah, muidugi. Aga jah, just mulle on ka muljet avaldanud see, et noh, Joelint on nüüd noh, otse öeldes täielik kaigas ründaja. Mm-hmm. Pandi mees keskväljale ja hakkas tegema. Vaata, Newcastle teavad. Ilmselt teavad Newcastle fännid ja teavad Hoffenheimi fännid. Et ta tegelikult Hoffenheimis ei mänginud nagu tippuründajana. Mm-hmm. Aga Steve Bruce arvas, et noh, et mm-hmm. Brasiilile, kuhu ikka paneme. No paneme ikka. Vanakoolisega suhtumine. Ja siis ta seal oli tubli mehena proovis. Näha oli, ta nagu proovib, ta teeb tööd, töötab tagasi kõik jutud. No välja ei tule, väravaid ei tule, 40 miljonit maksi, kus väravad on, eks ju, ebaõnnestunud. Ja siis tuli mees, kes sai aru, kus ta tegelikult mängima peab. Ja noh, nii on juhtunud seal mõne teise mehega ka, seal noh, kaitses ja noh, ma ei tea, noh, kõige parem näide, noh, Ryan Fraser näiteks, noh, enamus inimesi võib-olla ei teagi, kellest ma praegu räägin. Ryan Fraser, noh, pooled mängud alustanud täna algkoosseisus. Mees, kelle kohta on eluaeg räägitud, noh, see on heal juhul championshipi tase, eks ju. Paneb praegu premis ja väga hästi mängib. Ma ise olen teda väga palju kritiseerinud, noh, nagu sõprade kuuldes, eks ju. Ja noh, Miguel Almironi tõus on muidugi sel hooajal olnud. Nagu see on natuke müstiline. Seal natukene on sellist nagu karma värki ka, et kui need, kes vaatasid eelmistel hooaegadel, eelmisel hooajal näiteks Almironi, siis tal oli ikka räigelt ebaõnne. Et ma saan aru, et jalgpallis noh, nagu lühikses perioodis ongi väga palju õnnefaktorit. Mm-hmm. Aga seal oli mees, kellel no ei vedanud. Mm-hmm. Noh, lattide nii ja välja. Ehk et kogu aeg oli selline tunne, et kurat, et no natukene veel ja siit oleks tulnud, eks, et noh, väravad jäid jälle löömata ja niimoodi nädalasse. Kuigi, olgem täpsed, eks ju meenutame, et eelmise hooaja kõige ilusama väravala, ta ühe ainukse lõi, selle lõi Almiron, eks ju. Jalgpalliga alustasin 18-aastaselt. Mängijana jõudsin noortekoondise lävele ja naiste meistriliigasse. Olen olnud treener, klubi juht ning vedanud erinevaid noorte jalgpalliprojekte. Kohtunike kooli läksin 2015. aastal ühe eeskujul. Saan olla veelgi enam südamelähedase mängu juures. Nüüd olen osa kolmandast võistkonnast väljakul.
Ja tervitus taas Jalgpalliliidu sisehallist, kus jätkame taliturniiri avamängu teise poole, aga Levadia 0, Trans 0 oli võitluslik avapoolaeg, kus mõlemad mängisid sellist kohati isegi sarnast jalgpalli nii palliga kui pallita. Aga vaatame nüüd, mida pakub meile teine poolaeg. On väga palju uusi mängeid väljakul. Esialgu isegi tundub, et kõik on uued mehed, aga riburada pidi hakkame vaatama. Transil väravas nüüd sest 33 Aleksander Kreismer on tema ju Levadia süsteemist. On väljakul ka 14 Aleksei Stepanov, 13 Oleg Kontsevič. Jäi väljakule 2 Palša Panovič. Ja hetkel tundub, et tegutsetakse sellise viiese kaitseliiniga ehk 5-3-2 formatsioon Transil. On seal kaitseliinis veel 99 Roberts Zelmanis, on ta lätlane. Ja temast vasakul on 71 Martin Kumm. Keskväljal 27 Aleksander Jegorov. Ei silma, tundub, et on ka 21 Mark Maksimkin, 8 Denis Sokojev. Et siin peab vahelduma eduga üle väljaku neid numbreid vaatama ja ekraanilt. Et siin ja sellist vahetustablood ei kasutata. On 20 Matvii Purenko ründes ja jäi vist ka 10 Igor Karpenko sisse. Tundub vähemalt nii, et siis on Transi koosseis veidikene selgem. Päris palju välja võeti. Kaks mängijat jäid Transil väljakule esimesest pooleast. Eks seal arvatavasti peatreener Terehov tahabki jälgida, kuidas Karpenko ja Panovič hakkama saavad. Nii siis väljakul üle üldiselt, kui Panovič siin mängis veidikene tulega, kui siis ka nii-öelda uute väljaku kaaslastega. Ja tuleb kollane kaart 54 Levadial. On selleks Artur Sakarias. 55, Karl Rudolf Õigus, kapteni paelaga, teda on näha. Väravas on nüüd sest 35, Maksim Pavlov. Tipu ründeves 32, Nikita Tronov. 46, keskväljal Aleksander Sakarljuka, tema siis pikalt mänginud just Narva Transi ridades. Kui see nüüd Pavlov oli endisele tiimile väikest pirukat küpsetamas, aga oli auga olukorrast välja. Et arvatavasti Sakarljuka enam Transis ei jätka. Eks seda näha ole, kahtlemata põnev kuju ta on. Ja hästi tehniline ja praegu ka mööda vasaku tärt tuleb, paljab tema kätte, ei läinud auti. On väljakul ka 47 Kasper Nikolas Luktmeier, nüüd tuleb löök, aga 36 Paurama Fomba oli, tema löök oli kehva võitu, et ei saanud vist siin vahel lööki harjutada, aga lüüa oli sealt kohast vaja. Ja vaatame edasi, paistab number 2 Evgeni Černjakov.
37. Oli see... Ja ikkagi 37. Et neid siin nimesid numbreid peab protokollist taga otsima. 37 Aleksander Filatov on selleks meheks keskväljal või siis jää ikkagi keskväljal. Ja paistab, et paremas äärekaitses Edgar Turr, Paide linnameeskonna, endine Paide linnameeskonna mängija. Ja tal seal samal äärel varsti arvatavasti saame teada, kes tal seal paremal äärel ka on ja siis oleme... Tundub, et kõigega kursis, kes väljakul viibivad. Eks ole selline taliturniiri... No, selline osa, et peab neid vahetusi ise pidevalt otsima. Ja tundub, et... Kurriga paremal äärel on 42 Maksim Laskov, ehk nõnda. On siis kõik väljakul turpalliga. Ja aktiivselt tuleb. Ei jõuab ka karistusalas, see tuleb löök, aga see läks seal värava eest üsna ohtlikult läbi. Ja näitab Turr ikkagi enda mänguklassi, mida paljudel ei ole ette näidata. Ja vaatame seda olukorda veel kordusest. No ei jää palju puudu, et oleks sinna povisti kõrvale võrku vuhisenud. Et selline hea tulemine Turrilt mööda paremat äärt. Õigus saab nüüd joosta. Ja päris palju joosta mööda vasakut äärt. Jälle õigus. Sakaris nõuab viga, aga kindlasti enne ei tee teist nägu. 4-4 rünnak. Ja üritas seal Karpenko karistusalat tagant veel lööki värava suunas toimetada. Jäi seal keegi Levadia kaitsetest ette. Stepanov kaotab õiguse vastu palli. Ja Trans ründab. On paremal äärel Stepanov olemas, aga väga uhkelt üritatakse kaaristusala ees teha Purenko poolt. Koncevic. Temal nüüd kapteni pael käe ümber. Vaiselt tuleb.
Pomba. Ei vasakus säärde. Õigus. Üleastega ja tuleb tsenderdus. Pall on lahti. Tuleb ka löök, aga jäi see seal kummi jalge vahele kinni. Aga ikka Levadia. Ja viiakse pall tagasi. Paistab küll, et Levadia mängib ikka veel 4-2-3-1 asetusega. Aga Trans pigem ikkagi jah selle 5-3-2-ga. Et eks Tali turniir ongi selline hea katsetamiskoht, kus saab nii noori kui erinevaid formatsioone testida. Ja pikk pall paremas säärde. Ja viga ei tule, tuleb hoopis väravahipall, kuigi just kui paistis, et tuleb nurgalöök. Sakar Ljuka. Tema puhul poleks sellist söötu eeldanud, oleks isegi võibolla lööki, aga seda ei tulnud. Ja Kraismer saab tagant alustada, aga lõpetab see pall küljejoone taga. Lukt Meier. Palleb õiguse kätte, pusib ja pusib, aga siis ikkagi kaotab selle. Lukt Meier jälle. Ja vahetab Fomba äärt. Ja rahulikult jälle üritatakse seda rünnakut üles ehitada. Päris palju koha vahetus oli seal keskväljal. Õigus leiab Troonovi. Jälle Troonov lööb. Ja läks seal number 2. Ehk Montenegro lase Panovici jalast üle. Hästi mängis seal Filatoviga kokku Troonov. Sakar Ljuka nurga löök ja Fomba kirkis kõige kõrgemale, aga ei saa pead vahele. Ja siis juba läks pall üle otsa joone. Kui avapoolel sai Trans väga kenasti Levadiale vastu, no praegu näitab ka tabloo, et saavad, aga kuidagi mulle ei mulle, et olid nad just kui veidikene aktiivsemad esimesel kolmveerand tunnil, hetkel rohkem surve all tuleb ka löök. Takerdusse seal Transi kaitsetesse ja põrkas eemale. Võibolla Terehov
Hetkel on rohkem esimese poolega rahul. Ja pall läheb Transi kätte. Õigus üritas Troonavile tõsta, aga Selmanis oli kohe juures. Ja ikkagi on surveal Trans praegu. Et ei suudata isegi seal enda karistusala lähistelt kuidagi välja tulla. Sel Purenko palli. Ei suuda kuidagi Trans palliga väga palju toimetada. Meier. Viiaks üle ta ise äärde. Fomba. Kenasti tuleb söötudega Levadia. Aga sai seal Konsevich pea vahele. Just siis Sakariase pallile. Jälle vaidel pingil ka Sakari Peglarashvili. Keda hetkel väljakul ei ole. Ja tuleb ka Trans. Mööda vasakut äärt, aga siis jälle kaotatakse Turrile pall. Et veidike keeruline on neil. Narvalastel praegu. Luktmeier. Fomba ei kiirusta ette. Ja kenasti vahetatakse nüüd äärt, ma arvan. See kindlasti meeldib peatreener Torresele. Et Hispaanias ju ikkagi kena söödumängu praktiseeritakse. No, pigem harrastatakse isegi. Ja sellised head äärevahetused ka on kindlasti head, kui sinne Kreismer pidi sekkuma. Palliga. Ja kas tuleb ka tsenderdus? Tuleb! Ja kõva karjatus käis, aga ei saanud nüüd just aru, mis selle põhjus oli. Ja
kui keegi sai vasakul äärel haiget, on see number 71, Martin Kumm. Hoiab seal seljast kinni. Fomba. 66 minutit mängitud, ikka veel 0-0. Õigus. Kenasti mängitakse praegu kokku ja tabas seal posti Sakar Ljuka. Et on nüüd nii transilat kui post palliga pihta saanud. Avapoole ajal siis Lutsu jalast lendas nahkera vastu latti, nüüd Sakar Ljuka jalast vastu posti. Levadia just kui on ohtlik, aga seda väravat kuidagi ei sünni. Jälle Troonov sidus päris hästi seda mängu seal karistusala joone juures. Enne tegi sama koos Filatoviga. Tuleb jälle Levadia äärevahetus õigusele. Endel seal lukt meie rabis, aga õigus pusib ise ja tuleb nüüd löök veel karistusala tagant, aga Kreismerile väga raskusi see ei tekitanud. Tuli see vist, kui ma eksi Sakariase jalast. Nüüd Sakar Ljuka ja Selmanise jalad käisid ohtlikult kokku, aga midagi hullu õnneks ei juhtunud. Eks see taliturniir on selline koht, kus kindlasti tuleks võtta võib-olla veidikene rahulikumalt, sest ei mängita punktide peale. Samas väljakul on jalgpallurid, kes soovivad igat mängu võita vahepole, kas see on punktide peal, on see treeningmäng vahepole, et võita tahavad kõik. Et siis antaksegi endast maksimum ja võibolla ei hoita tagasi. Tuleb kõrget senderdus seal. Oli Luktmeier noolimas, aga tema jaoks ei veidikene lühikeseks. Ja nüüd Panovic. Montenegrolane sai haiget. Ikka käib Levadia kõrgelt peale ja Tur võidab kenasti palli tagasi. Ainult Troonovi sööt Laskovile oli ebatäpne. Jälle otsitakse käike ette poole. Käib pall seal Sakar Ljuka jala juures, käib õiguse. Aga ikka jääb Sakariase kätte. Ja nüüd Sakar Ljuka vahetab äärt. Turil oli ruumi, et tõusta. Palli tagasi. Ja nüüd kuidagi ollakse staatilised Levadia poolelt. Ja kui vahepeal kenasti vahetati oma vahel positsioone, tekitati ruumi, siis ja sel hetkel, kui seda enim vaja oli, siis seda ei tehtud. Aga paistab, et kaks Narva Transi mängijat on ka ennast
valmis panemas. Raske muidugi öelda, kes need on. Aga varsti saame lähemalt teada. Et eks arvatavasti Panovic ja Karpenko võetakse välja. On nemad juba 70 minutit mänginud. Luktmeier. Et eks siin hooajal on kindlasti igal treeneril see vastutus, et seda mänguaega kõikide vahel jagada nii, et keegi ära ei vigastaks, kui vaatame selle olukorra ära. Ja on lõgi koht, aga kuidas eksib Filatov sellest kohast, on raske öelda. Aga väga, väga hea võimalus. Oli Levadiali juhtima minna ja tulevadki Panovic ja Karpenko ära. 5-12 sisse ehk Egor Korobov ja Tõnis Sibul. Ja tundub, et Sibul siis liigub kaitsesse, aga sinna, kus oli Selmanis. Ja Selmanis võtab Panovici koha üle. Ja Korobov võtab siis Karpenko koha üle. Levadia taas ja Filatov taas aktsioonis, aga läks tal see puude liiga pikaks. Luktmeier. Ikkagi Levadia jääb enda sellisele mänguplaanile kindlaks, et rahulikult söödetakse oma vahel, oodatakse, millal see vaba ruum tekib ja tuleb nüüd ka löök karistusala tagant. Sakar Ljuka selle löögi autoriks. Teha oodatakse seda vaba ruumi ja üritatakse meeskonna kaaslane leida. Nägite taustalt ka tribüüne, kuhu on rahvast võrdlemisi palju tulnud. Vaatamata reede õhtule nauditakse jalgpalli ja miks ei peaks, sisse pääs minu teada on tasuta, nii et kui koondise jalgpall on hetkel läbi, on Katari MM läbi, siis mis on parem kui nautida kodust jalgpalli. Osad võivad öelda, et välismaist klubi jalgpalli, aga need, kes siin minu läheduses istuvad, vaidlevad vastu. Ja ligikaudu veerand tundi veel minna, tablool ikka veel 0-0. Et oleme näinud mõlema tiimi esituses selliseid põnevaid lahendusi, aga väravaid ei ole näinud. Ja nägime siin, kuidas Selmanis tutvus lähemalt Troonoviga. Troon on natukene nügis, kui siin nüüd on transil ehk mingigi võimalus ja saavad nurgalöögi. Et äkki siit midagi sünnib ka neile. Vaikselt siin Tallinna Kalevi mängijad sooja tegemas pidid nad Tallinna Leegioniga mängima, aga Leegioni mängijate haigestumise tõttu mängitakse siis Kalevi tuubelmeeskonna vastu. Aga seda juba
Otsepildis meie ei näita, kui Paolo oli veidike raskustes ja uus nurgalöök Transile. Tegi Pavlov väikese vale arvestuse. Ja saab Trans teiselt poolt nurgalööki anda. Mängitakse lahti, kõrge tsenderdus taha posti suunas. Ja selline põnev. Kääridega laendus ja tuleb Narva Transi 1-0 värav ja vahetusest illuti sekkunud Jehegor Korobov selle autoriks. Väga põnev viis, kuidas värav lüüa. Tuli sealt selline üle pea sõike tsenderdus ja Korobov kasti joonelt või kasti tagant isegi alla nurka virutus, vaatan veel. Kasti joonel lähedalt. Oli ta täitsa karistus alas. Ja siit näeme veel paremini, kuidas see seal postis sisse läks. Ja Trans 1-0 ees. Korobov siis värav autoriks. Nüüd saab Levaadia tunda ka seda, et ollakse kaotusseisus, kuidas sellele reageerida. Eks võibolla hooaega silmas pidades tuleb ka see kasuks, et Levaadia ju tavaliselt ikkagi ülemise otsa tiimina väga palju kaotusi hooaja jooksul ei saa. Ja väga tihti kaotusseisus ka ei olda. Nüüd saab harjutada seda. Eks see hooaja eelne periood olegi ju suuresti harjutamise ja ettevalmistuse koht. Sakar Ljuka. Tõviste kaitseliini taha, aga õigus sellene ei jõudnud. Palleb Levaadia kätte, Tur. Luktmeier. Sakarjas viib te ise äärde Turrile. Keskväljal ka keegi ei küsi, niimoodi äärekaitsjate vahel see palli kõigutamine käib. Saa kuidagi Levaadia enda poolelt välja. Väga ei kiirustata ka sellega. Ja paistab, et üldse ei kiirustata, et väga rahulikult võetakse. Kuigi nüüd ju just kui Luktmeier on olemas. Ma isegi vaata tema poole veidikene. Käis läbi ka väikene tehniline praak. Paljab ikka Filatovi kätte. Sakar Ljuka leiab Troonovi. Filatov on ka abiks, aga söödab ta hoopis Luktmeierile. Õigus. Värsti just kui tekiks ka löögikoht. Turrilt senderdus Troonov ja tuleb Levaadia vastus. Ja väga hea vastus. Väga kannatlikult ikkagi ehitati seda rünnakut. Algul valati kaitseliini vahel vundamenti. Siis laoti kive ja tulid aknad ja katus pea kohale ja uks ka ette. Ja siis mindi juba ukses sisse, ehk löödi värav. Ja näeme seda
Lahendus taas Turrilt, no väga oivaline tsenderdus. Troonovile ole hea mees ja pane jalg vastu ning seda ta tegi ja pall jõudis värava võrku ehk viigiseisul jälle siis jätkame. Ei kestnud see transi eduseis teab mis kaua. Lukt Meier. Ja nüüd Fomba tabab lage ehk transi out. Nüüd sai Sakar Liuka jooksu, aga nüüd on oht ka teisel pool. Tullakse sellest päris hästi välja. Nüüd on mäng veidikene avanenud. Sakar Liuka. Tur. Lukt Meier küsib vasakus ääres. Aga Sakaarias viib ikkagi palli paremas äärde Turrile. Ja tuleb tuleb nurgalöök. Tuli tsenderdus, aga sellest sai hoopis nurgalöök. Vist ei olnud seal Ja vaade mängijatel kokku lepitud, kes nurgalööki anma läheb Filatov. Ja korralikult seal külje joone juures keegi juhendab, kuidas karistusalas olla. Ja näeme, sisse keri pall, tuleb ka löök. Ja oli okei lahendus. Levadia poolt sai Černjakov pea vahele. Et ju siis oli sellest juhendamisest küll ei ole taga abi. Sakaarias võidab palli tagasi. Ja siis silmad kinni. Transi mängijad lööb palli enda karistusala juurest eemale, peasi, et see pall sinna kasti ei jõuaks. Ja nüüd saab Trans tulla. Ja Pavlov on oma positsioonilt korralikult väljas ja läbi häda sai selle palli ikkagi kuidagi pidi kätte, aga kätte ta sai. Ja Trans ikka ründab. Oli seal Purenko aktsioonis. Aga Tur võidab palli tagasi ja alla 10 minuut on veel minna. Okei, 6 minuutit. Lukt Meier tuleb. Et Levadial on palju ka oma noori, just neid, kes eelmisel hooajal mängisid duubelmeeskonnas. Ehk on Levadia treenerite tiimile abiks, just siis esindusmeeskonna treenerite tiimile abiks ka duubelmeeskonna juhendajad, seal Artjunin ja Andreev. Enne kohtumist neid nägin ja paar sõnaga juttu ajasin. Et eks nad oma noortele nõuga abiks on.
Fomba. Tšernakov leiab turri, aga käis seal Korobov tal väga lähedal juures. Sakar Ljuka. Nüüd silma kinni Korobovilt. Sööt ette poole. Ei ole suutnud hea transi mängijad väga palju sööt oma vahel jagada sel poole ajal. Kui esimesel kolmveerand tunnil sai ikka Narva mänge kiidetud, siis nagu varem ütlesin teise poole ja seal keskfaasis, siis on ikkagi trans survel. Et rohkem peab panustama kaitsetööle. Luktmeier. On tal päris palju ruumi, et tõusta, aga teeb selle pausi ja viib Fombale tagasi. Nüüd juba Sakarias ehitab. Luktmeier õigus küsib ja saab ka hea läbisõõdu karistusalasse ja väike ripse oli Konsevitsil ja nurga löök Levadiale. Läheb Sakar Ljuka seda vasakult poolt andma. Vaatame, mis on lahendus. Seal õiguse peale see tuli, pall on lahti, aga Küljastinen fikseeris vea. Tõusevad transimängijad kõrgele. Raismerilt kõrge ja pikk pall ka ette poole, aga ei olnud seal väga kedagi, kes selle otsaselt omaks võtaks. Fomba. Ja kas näeme veel siin mängu lõpus üht väravat veel? Raske muidugi sellele küsimusele vastata, seda peavad mängijad väljakul tegema. Transikate pall tuleb kaugelt löök, väga kaugelt. Aga see lõpetab ka väravast võrdlemisi kaugel. Natukene on juba see esimene mäng ka mängijatel jalgades. Kui pole ja algfaasis oldi väga aktiivsed, siis Fomba juba enne natukene jalutas. Luktmeier näitab hea triblamisoskust ja palli jääb ka palli peremeheks. Tur. Sakarias. Juba palli õigusele. Minutike veel minna. Just kui võiks vaadata pole ettepoole Levadia mängijatel. Fomba seda nüüd saaks ju just kui teha, aga ja tullakse madalate söötudega. Et nagu mainisin, siis punkte siin ei jagata ja taliturniiril ka turniiritabelik kui sellist ei ole. Ehk
ja laevaga mõisa peale mängimine, aga see eest ikkagi ju mänge võita soovitakse. Aga vilistab Kristo Küllastin end selle kohtumise lõppenuks. Narva Trans 1, Tallinna Levadia 1 ja selline võitluslik kohtumine oli, kus mõlemal olid võib-olla Transil natukene vähem võimalusi, Levadial natukene rohkem, aga realiseeriti sama palju. Ärge kusagile kaugele ära minge, sest kohe kuuleme ka, mida räägivad asjaosalised.
Tallinna FC Levadia teise poole ja kapten Karl Rudolf Õigus. Esiteks, kuidas sul läheb esimene mäng sel nii-öelda sel aastal, kuidas jalad tunda annavad? Minul isiklikult on enesetunne hea, et jalgpalli alati mõnus mängida. Ja ma arvan, tiim ka arvab samamoodi, et ootasime seda mängu ka kaua ja oli tore, et sai selle esimese mängu peetud ja ma arvan, nüüd on selline peale seda rütm ka juba käes, et lähme järjest paremaks ka nende mängudega. Mis mulle see mäng üldse jättis? 1-1 ei skoor. Teisel poolel olite päris ikkagi võrreldes Transiga rohkem ründavamad. Ja eks Transil ka palju neid noori poisse tuli peale poole ajal ja ma arvan, et saime rohkem kontrolli selle mängu üle, aga ei, nad kaitsesid tublisti ja võitlesid vastu ja läksid juhtima ka tore, et ise värava tagasi lõime, aga ma arvan, et mäng oli selline nagu ta ikka on aasta esimene mäng, et alguses võib olla rabe, aga kui kontrolli saame, siis juba hakkas tulema ja viigipunkt ma arvan, esimeseks mängus normaalne, järgmise proovime kindlasti võita. Uus aasta, põhimõtteliselt uus Levaad ja uus treenerite tiim, mis mulle uus peatreener on sulle seni jätnud, mis ta mängustiil on, millele ta rõhku soovib asetada? No nagu täna ka näha oli siis, et rutakaid otsuseid mitte võib-olla palliga vastu võtta, et hoida nii palju palli kui võimalik vastast väsitada ja siis otsida neid õigeid käike viimasel kolmandikul ja samuti ka ilma pallitada tahab, et me oleksime intensiivsed ja võidaks palli tagasi ja näitaks, et me oleme seal väljakul olemas ning mulle ta on jätnud väga-väga sümpaatse mulje, et tegu on väga-väga hea inimesega ja treenides on ka puhas nauding, et väga palju palliga asju nagu hispaanlastele omane ja naudime täiega ja võtame maksimumi. Ja kuidas see suhtlus käib? Olen aru saanud, et ta inglise keelt väga ei räägi? Tegelikult ikka räägib küll, aga võib-olla ta ei ole kõige enesikindlam selles, et saame hakkama, kui ta mingit sõna ei leia, siis meil ütleme, fitness treener on nagu teine treener, ta kohe tõlgib kiirelt ja tal on ka mängust arusaamine väga hea, et ma arvan, keelebarjääri taha väga palju asju küll ei saa jääda. Aga kui sa võrdled nüüd eelmise hooajale vaadijat selle hooajaga, kuidas praegu tundub, kuidas see meeskonna sisekliima on? Teil läks väga palju mängid ära, väga palju on uut veerd tulnud, kuidas see üldpilt on? Jah, et kindlasti kahju, et väga palju kvaliteetsed mängijad ära läks, aga ma arvan, et klubi on endast teinud kõik oleneva, et need mängijad võimalikult hästi ka asendada ja ilmselgelt alguses võib-olla on sellised suhtlusgrupid on rohkem ja iga üks suhtab nendega, keda ta teab, aga ma arvan, mida aeg edasi seda ühtsemaks võistkond läheb ja see ongi normaalne. Teil on päris palju uusi välismaalasi ka, mis mulle nemad sulle vähemalt jätnud? Eelkõige väga-väga sümpaatsed inimesed, et ma arvan, see on kõige alus ja palliga ka kindlasti oskuvad mängida küll on kvaliteetsed, et vaatame eriti nüüd, kui ütleme niimoodi, et mingid testitavad ka, ütleme algirja paperile saavad, siis võib-olla oskan isegi täpsema ülevaate anda, aga need, kellega praegu lepingud tehtud on, on väga-väga positiivse mulje jätnud. Aga aitäh sulle ja edukat siis nii-öelda hooajaks ettevalmistamist. Ja edukad ka Türgi laagrik, kui see mingi hetkel kätte jõuab. Suur aitäh! Tundub, et hetkel meil Leegioni peatreener Sergei Terehov ei tule intervjuud andma, aga loodetavasti saate seda soccernet.ee portaalist hiljem lugeda. Mina olen Heiti Heli, aitäh, et vaatasite seda mängu koos meiega. Ilusat reede õhtut ja nautige ka homme soccernet.tv vahendusel jalgpalli! Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid jõuvad vahet pidamata. Aga väljakumängijad tulevad ka kosutusele.
Nüüd on käest väike longs ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Kas asi on eneseusus? Tuleb endasse uskuda. Muidu väravad teile. Jah. Asi on eneseusus. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Jalgpalliga alustasin 18-aastaselt. Mängijana jõudsin noortekoondise lävele ja naiste meistriliigasse. Olen olnud treener, klubi juht ning vedanud erinevaid noorte jalgpalliprojekte. Kohtunike kooli läksin 2015. aastal ühe eeskujul. Saan olla veelgi enam südamelähedase mängu juures. Nüüd olen osa kolmandast võistkonnast väljakult.